Ва імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы ласк невычарпальныя. Бязмерна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела. Асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, нясучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чыстцы церпячыя і за канаючых. У цішыні давяраем нашы просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Даручаем цішыні просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Будзем маліцца за нашых ксяндзоў Аляксандра, Яна, Генадзія, у іхных патрэбах, за строительство, за падрадчыкаў, за нас прысутнічаючых, за нашых дзяцей, за парафію, з дзённіка святой сястры Фаустыны. У 3 гадзіны маліць аб маёй міласэрнасці, асабліва для грэшнікаў, і хоць на кароткі момант заглыбляючы ў маю муку, асабліва ў маю адзіноту і хвіліну канання. Гэта гадзіна вялікай міласэрнасці для ўсяго свету. Я дазволю табе ўвайсці ў мой смяротны смутак. У гэту гадзіну я ні ў чым не адмоўлю душы, якая просіць мяне праз маю муку. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцыі Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлану, на трэці дзень уваскрос з мёртвых, зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Бога Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і Госпада, наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Твайго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Святы Айцец Піо, Маліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Маліся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча ж неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божы. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуменная таямніца Святой Тройцы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, стварэнне духаў нябесных. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у суду цілому. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струмень з ран Хрыстовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, уяўленне таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў удасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцам. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што бярэжа нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душ Хрыстовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускае грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся, Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць, праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Yeah.